kita tes strum ikan VDC ya, kisaran 1000 watt lebih, hampir output 1600 volt. Strum ini sangat cocok untuk ikan nila, mampu bekerja di kedalaman 2 hingga 3 meter dengan rentang kerja sekitar 2 meter, sangat maksimal. Kita coba ya, dengan beban bolam 250 watt. Tersedia fitur voltmeter, FF the flip flop serta high low. Kita coba ya. Oke, indikator sudah aktif. Frekuensi flip flop, saklar untuk flip flop. Oke, flip flop. Frekuensi pengatur kecepatan atau kelambatan flip flop. Frekuensi output kita naikkan. Fitur high and low, high ya. Kita bisa bandingkan antara high dan low. Kita taruh di low, langsung kita on kan high. Sangat dingin sekali ya. Oke, terima kasih, silahkan diorder.